Aziya 12 tarík. Novembar 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kissú Mog bagiye Mondur mazé saman ainné hoódde, kintu kissú hotá ónorare, kintu kissú hotá asé. Ar Mog hoódde cóor yíanor mazé pelin loi hámla goijjé, yían ekkán kissú hotá. Ziín Rohingyar uore depend goré eriya. Agottú BBC r hotáttu kissú hotá ónora fúno. ဆက်ပေးနေပါပြီ။ ကျွန်တော် မောင်ဇေယျပါ။ တော်လှန်ရေးမဟာမိတ်တပ်တွေ သိမ်းပိုက်ထားတဲ့ မန္တလေးတိုင်းအတွင်းက မိုးကုတ်မြို့ကို စစ်ကောင်စီက လေကြောင်းကနေ ဗုံးကြဲခဲ့လို့ လူ ကိုးဦးထက်မနည်း သေဆုံးခဲ့ပါတယ်။ Saikkomsittí loi félaiyé dé Moguk hoódde yían Mendere. Atikká pelin loi mariyóre nozon nottú baré bicí manúic moijjé en hoódde. Ezzon moron ó bicí hóti. Insán uggúare insáne maron. Nozonottú baré bicí manúic moijjé. စစ်ကောင်စီရဲ့ နပခ အခြေစိုက်တဲ့ အမ်းမြို့ကို အာရက္ခတပ်တော် AA က ထိုးစစ်ဆင်နေရာမှာ စစ်ကောင်စီဘက်က အင်အား 300 ကျော် AA ထံမှာ လက်နက်ချခဲ့တယ်လို့ သတင်းတွေ ထွက်လာပါတယ်။ Aingor mazé, Aingor mazé Saikkomsir, o, jazakallah khair. Aingor mazé Saikkomsir dase military ókkol 300 ottú baré bicí lana sagor jiyan hora bonduk félai di, no farir añára endilla di, mane jan basair en hoddiri Aingor hoódde yíanor mazé. To bicí maijjé marer etalla añára bonduk félai di en hoddiri. Eçé aksar issá Arkanor zobin Mog bicí toba. Óitara bout basi basi nelai félaiye. Yar bade no dode. Asé de ine ham gorí diba. To baki zat zan dite basaibo hámaka. To 300 ottú baré bicí manúic Aingor mazé átiyar félai diye en hoódde. ကမ္ဘာနိုင်ငံတွေအနေနဲ့ ရာသီဥတုပြောင်းလဲမှု ကိုင်တွယ်ရေးအတွက် လိုအပ်မယ့် ဘဏ္ဍာငွေတွေပေးဖို့နဲ့ အားလုံးပါဝင်ဆောင်ရွက်ဖို့ ကုလသမဂ္ဂအတွင်းရေးမှူးချုပ်က ပြောလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Razi udu hoódde mousumor hálot. Yíanoré badlaw aní fare fán, yíanot mazé de asé ki nam hoó, bekkúne modot goríbolla bóliyoré, Athar Muye hoiyé en hoódde, UN or Athar Muye ziba asé, Antonio Guterres hoódde íba hoiyé en. Eçé fóti arekkán cis roiyé de yían ki en hoódde óile NUG re no manedde part ó óre roiyé. Tará de asé RFA r zoriya hóbor zanaiyé de NUG r doroza kúla. NUG re no manor, ítara de asé NUG r fóti no, NUG r hotá loi no part ókkol eriya lana kái ókkol. Ítaralla doroza kúla asé. Zetonot tarattú mon sai, etonot ai faribo NUG r átot mazé. NUG r átot mazé holla golai di faribo, ítarar de asé. To decor bútore zin kissú manúic ókkol asé, ítara yó bafe. Bafe de hóde oilduri ne boilduri mosé zodi ítara hoñçot dóile ítarar baddada háiye ekkán endilla maincé bafe de eriba. Toi, osé zodi hoñçot dóile añárar ki hál óit fare? Kiya hoñçibo de yían de 90 fisót. Honnúa NUG ola hoñçibo de yían 90 fisót. Kiya ze morotte górot mari honó nain gorí no faribo, aijjó Bormaiye no mare. Mariyóre honó nain gorí faribo de yíanor honó ki nai. Sistem nai. Endilla ottór mazé añárar koume uggúa kéla hái zainné de yíanolla bicí cúkuriya koumor hañsé. Warna, koum ó nai decót asé de hín mari felaito saák goríyoré koume zodi fonti no óito. Thaimor uore zodi I love you too hoi no faredde óile, thaimor uore zodi muhábbot gora firai firai no faredde óile. Mogor o military re muhábbot gorí zodi ikká zodi firi no zadde óile thaimor uore koumolla nuksan bicí óito. Firi giyói baáre asé de hín, kissú de asé bicí buzoinna ókkol ziín asé híne zodi 10,000 ce no fire de óileyo baki tohóno zaga híyanor mazé tohóno military ye bosobas gorí háito no dibo, dibo né? No dibo. Te Moge yó Ruáingaré, Moge zitilé Ruáingaré bosobas gorí zaga yíanor mazé háito no dibo. Te háito no der dóile añárar koumor halotor uore, Moge sistem no der dóile, Bormaye yó no der dóile, añárattú hono side ówa no forer, Moge no dibo buli clear cut hoi félaiye ekkuare. Yían añárar zaga, añára apá naingendo tetang gorí den hoiye. Mani, añárar bafdadar dinna decóre de asé, torki gorí de, kayem gorí de, añárar bafdadar dinna dec kayem gorí de. Toi hodún Mogor fuaine dode Mogor acá gorí boriye, te inde asé, nosoli zarattú zikká háçe eriya. Te Bormaye hoódde ki añí yián goittó no dim. Ítar kam biccác gorá za de ki, íte mustokil hókumot asé yó, ítare dór dór dece tók héng gorí yó, ar ítare hone ki mari norom gorí faribó de, Allar Rosul bade éilla de hono mikká gozob no goille, éilla de hono mikká dahá no zar. Te en hoódde óile, te onne Moge yián dec kayem gorí farer né. Ar zodi ar Bormar mazé zodi Moge gorédde gorér, oinno zodi NUG, MNUG ailé yó, to ailé ítara dec beggún uggúa ói zaibo. Zedún time preni asé beggún uggúa ói zaibo. Moge sádde tigra preni banaito. Preni no, tigra óusore bái tarar, ítara de asé, añára direct añárar dec añára banaiyum de hoódde óile. To oinno koumo Mogore dei farer né. Buzí fara foribó. Oinno zedún Bormar mazé 136 zat asé, 35 zat asé, kintu 100 zate ítarare dei farer né. Ar Bormar óusok gorí zara asé, ítara yó tarare dei farer né. Mogore, kiyá? Hé hísabor uore ítara bekkúnottú niroc. Oinnottú ítara bekkúnottú niroc hom. Bormaye de sai kounsite maribó de maribó tarare, mara maribó, ítarare eri no dibo. Kúb maribó. Agarce ítara zodi kúb mariyóre zodi forai no fare, bekkúne tarare maranor zoriya tarar hókumot giyói. Tarar hókumot giyói. To tarar hókumot zargói de óile yó, tóile eçe NUG ola hókumot aibó, demokresi aibó. Demokresiye ki Arkanor, yián Arkan yián tuáñra siro ói zogói yián hoiyóre dibo né? No te dibo. Toi Bormar, gura Bormar zedún manúic asé, híine kedainna diyóre sit dibo de, ottór mazé ei Mog ín zaibo hoçé. Étella duniyanore hotá fikir gorí, duni mikká fikir goríyore saiyóre, tuáñra añárattú beggúnottú ki kiyal goron sa, Mogor sáñt no don sa, Mog tol fori zoggói, sip fore de ibár mazé, yián añárattú fikir goron sa. Yar bade NUG olaye Bormalla ham gorar foti foti Mogolla kúb zut gorí ham gorer, ki ham gorer de, Moge azad gorí felai no fare de, héndilla ham ín gorer. To añára yó Bormar foti, añára zettór mazé añára azad gorí no farir, añára zettór mazé añára azad gorí no farir, añárattú otto cis nai, kiccú nai. Gorib. Gorib de gorib, hé gorib no, beci gorib. Jaddu gorib ebbere. Hotá buzón né? Jaddu gorib. To uggúa goribor mesal, baicca gorí uggúa goribor mesal hoi. Uggúa goribor mesalor mazé goribe hoódde, ek goribore ek ukile de asé balai goijjé, mokoddima goittó giyé de ukil uggúaye balai goijjé, hoódde kissú añí gorib manúic, añáre ekka balai gossé na. Balai goijjé ukile, gorib de asé mokoddimar mazé ziti giyé. To ukile hoódde, añí de tore balai goillám, tui añáre ki goribi? Tui añáre ki goribi? En hoiyé mottor uite hoódde, ukil sáb, tuñí hoibar añáttu kissú nai de. Hoódde, añár ekkán feca asé, añí tuáñre yián balai yián gorí farim. Ki hoódde, añí hobor kuri de, añí tuáñlla hobor kuri farim. Hotá buzá zar né? Uite hoódde, mui tolla balai goijjóm, tui molla hobor kuror, iín u baziri. Mogor uitar yián asóli feca. Buzí faijjó né? Toi ite ettí hobor kura hoiyóre dhorai giyé dibo. Étale bedicá bálai gorí no fare, éilla eriya. Toi saiyóre gora fore. Toi añára zodi Mogore bálai gorí de, auzubillahi minash shaitanir rajim. Añára zodi agor cé Bormare bálai gorí de óile yó, Bormare bálai gorí de óile yó, hámaka Bormaye añáralla hobor kuribo, bálai juab homma de. Filhal añára hobor kurédde yián hoi fari baade udda añárattu Bormare bálai gora foredde. Añárattu Bormare bálai gora foredde. Honó rasta nai ar. Allar Rosulor rasta asé, Allar Rosulottú, Kuran hadisot mazé asé de hé mozin tuáñrattú beci maga foribó. Tuáñrattú beci maga foribó. Bol zodi hoódde óile, yián, tuñí Bormare bálai goríba, Bormaye tuáñlla hobor goríbo. Kuranor baade yó tuáñrattú hoódde yián rasta ektiyar gora foribó. Kiyólla ektiyar gora foribó de? Bormar yián, Mok hoóde híbaye hobor goríyore no garibó, mariyore hale nalot bái dibo de. Etálla tuáñr bac faile maincé beci, manúic beci nakuc óibo. Yiánottú baró, bac uçáttú baró Borma bout bála óibo. Ar bade añára ekkán chance faiyí, zobordos chance, yiánor mazé añára dance goríli. Dance motolob óilde ki, Bormare sáñt donot, military re sáñt don, foila military re sáñt diyum, faridde héddur. Ítara añárar bálai no, añáralla hobor kurer hoóidde no. Ítara añáralla bálai no gorer, hobor kurer. Kurílo, ítara zodi cúñzar goi de óile NUG olare sáñt diyum. Ítara cúñzoni nai. Foila target ot Borma, Borma cúñzoni nai. Yar baade no zodi Allah no gorók cúñgi óide óile, tóile NUG olar fúañti táka foribó. NUG olar fúañti táki mane dui tin dilla ówa foribó de, yían loi NUG olar fúañti táki NUG olattú añára ítarare sáñt de fán gorí óde Bormat, Bormat thoula yíanottú Mogore don saá foribó. Yían añárar brain ot táka foribó. Kiyá? Ibá añárallai very bad, beci hóraf uggúa virus. Mok hoóde ibá Arkanor zobinor mazé Rakhain dhoilla uggúa de. Rakhain dhoilla uggúa de, torika uggúa de, hítara héndilla, mane, cókole surote Buddhist bút manoiya solasole kudilla de, ene zat uggúa dhoilla, Mok ek zat, Rakhain ek zat. Buzá foribó. Amma zodi ehón, añárattú gorá foredde cis híinore mumkin loi zodde óile añára ehón, ítarare 10 percent odda, 20 percent odda ósi no fari. Lekin añára kúb ósir. Arkanor zobinor mazé maramari fottí nor, onora fúnor. Bálar fúañti bura asé. Fottí zon mosolla loi boi no táke. Buzá foribó. Fottí zon mosolla loi boi no táke. Gom hamor nam diye bura ham gorer. Gom hamor nam diye bura ham gorer. Ere zodi honó uggúa maincóre cásti dile, mottor cásti dile, tuáñrattú power asé niki, tuáñra ká ítare cásti dile, ítare ká mailla, ítare ká dóilla, héndilla aiyé de, tálla beci cásti di no fare. Te tálla gom hamor nam diye bura ham gorer. Gorer buli ore gura paháñore borbad gori no fariba tuñí. Gura paháñor namor mazé añára aijjó e foijjonto ki hoóidde? ARSA re support gori, time asé. Tará e decólla bála ham goijjé, wokto uggúa azadir, de asé kissú kissú cis tarár bútottu aiccé de, endilla asé, añára lob fair. Tó yián no deki tarár moti beci manúic cóhid ói mori giyé, tará añárar profesor Zokariya sáb, tará wagaira wagaira, beci manúic cóhid ói, Allah tarár rahmot gorouk. Añára dua gorí. Bal, wokto ye mousume bolod goru de hál sói no faredde óile gai goru de hál sói fela fore. Gai goru de nai de óile doñra goru, gura gura goru sóile goru sói, añçgani sói, ekkani sói no faille, tinkuni sói no faille, 15 hora sói no faille, 10 hora óile sóiyore hál hótom gora fore. Te ehón ítara age accíl lokal beci, mozbut. Ehón nai ze tor maze, ehóno asé, ehón tará só hát fat 20 fat óile foóir udda salam no goribo. Tuwa salam goredde, zará bút salam goredde, bútore fuzedde, ítara udda hoibo de, ekku dóilla bút eto wa, ede asoli honno, nokoli honno, honno ba, ítara udda salam no goribo. Kiya? Ar sóde nami anore 20 zone dabi gorer. Mane, te kiye mani marer, kiye gom gorer, gom goribolla bafor dua asé, Allah ítara rahmot gorouk, tarare aro, mozbut gorouk. To, en hoile dori no fare. Te tálla cis yiánore, bála goitto zai fán gorí ore, manúic ottu burai gore, gura paháñore borbad hoi no fariba tuñí. Gura paháñore hóraf hoi no fariba. Paháñore hóraf hon, tuáñr tuñí kurul mar de kissú óibar nai. Tuáñre burai goijjé de, ítare burai yián dahó, ítare hoó, ar tuáñr paháñr tuñí ziyata rakó. Yián very important. Mane, to Allah taala bekkúnore, gom ham goríbolla toufik douk, bec gorí hoito mone accíl. Dase beci hóbor táki abbar hoiyum incállah. Inore tafsir abbar gorí, 300 manúic keén gorí ore, lana ca goijjé din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ónora zará fúno, ítara ekkán oinno mikká rabet link ting in foóñsai diyo. Kiyólla, añárattú yó support lage. Like diya fore, share diya fore. Kissú es betar wagaira aiyé din sailé añára to hono tuáñra tiya, hono mikká Nur bái 500 tiya loi join dile hono asé né nai? Añára Allar waste hoidde. Bol ere kissú añáralla kissú faida ódde óile, intu kissú añára faida gorí fari. Mehenotor folere. Añára time zaya gorir, time guzara gorir, mehenot gorir. Tuáñrare hotábattára aniyóre fúnaidde, yiánor mazé kissú hotá faida ó. Ki ere es betar aiyé din, tuáñra 10 second, 20 second honi ki sódde óile añárattú inor zoriya faida ó. 10 foicá, 5 foicá añára intu fai. Etolla zará niki es betar aiyé din só, uñça sá no for, 5 second de company ete de, ar 2, 4, 5 second sailé kissú foicá fai. Yiánor zoriya añáralla faida ó. Etolla dase zodi tuáñra yián meherbani gorí faro dóile, cúkuriya, jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.